Li xb'een raqal raatin li Qaawa' Dios natawliman sa' lix hu li profeta Isaías, naxye chi jo'ka'in: Laj Isaías, ralal laj Amós, kiril li muy u a'in chirix lix tixk'ul Judá ut Jerusalén. Chiruheb' li kutan chalel chiru li tzuul wan wi' li rochoch li Qaawa' taawakliiq chi nimaq xwankil sa' xb'eeneb' chixjunileb' li b'ool ut q'axal nimaq xteram chiruheb' chixjunil li tzuul, chixjunileb' li tenamit te'chalq aran, k'ajo'aqeb' xk'ihal li poyanam te'chalq ut te'xye: Kimqex ut taqe'qo sa' xtzuul li Qaawa', sa' rochoch li xYos laj Jakob. A'an tixk'ut chiqu k'aru li rajom ut laa'o tqataaqe li b'e sik'b'il ru xb'aan. Xb'aan naq aran Sión taa'elq chaq li chaq'rab' ut Jerusalén taachalq li raatin li Yos. Li Qaawa' taaraqoq aatin sa' xb'eeneb' li tenamit ut a'anaq li ut a'anaq laj raqol aatin sa' xyanqeb' naab'al chi poyanam. Te'sutq'iiq eb' li q'esnal ch'iich' cho'q pikleb' ch'och' ut li jutz' ch'iich'eb' te'kanaaq cho'q setleb' k'im. Eb' li tenamit ink'a' chik te'yaloq chirib'ileb' rib' chi moko te'xkawresi rib' re yalok. Ex ralal xk'ajol laj Jakob, waklinqex ut b'eeqo sa' xkutan saqenk li Qaawa' Yos. Raatin li Dios. B'antiox re li Dios, b'antiox re li Dios, b'antiox re li Dios, b'antiox re li Dios. Taaqasume li qasalmo chi jo'ka'in: Yo'qeb' chi sa qach'ool chi xk'ulb'al li Qaawa'. Yo'qeb' chi sa qach'ool chi xk'ulb'al li Qaawa'. K'ajo' naq xsaho'k sa' inch'ool naq xe'xye we, Yo'qeb' sa' rochoch li Qaawa'. Ak xook'ulunk, ak wanko chire laawokleb'aal, at Jerusalén. Yo'qeb' chi sa qach'ool chi xk'ulb'al li Qaawa'. Arin nake'taqe'k li xteepal li tenamit, eb' li jar teep li tenamit li Yos, re xnimankil xk'ab'a' li Qaawa', xb'aan naq a'an chaq'rab'anb'ileb' wi' eb' laj Israel. Arin wank li raqleb'aal aatin, a' li xraqleb'aal aatin li rochoch laj David. Yo'qeb' chi sa qach'ool chi xk'ulb'al li Qaawa'. Chetz'aama tuqtuukilal cho'q re Jerusalén. Chiwanq taxaq tuqtuukilal aawik'in, at Jerusalén, che'wanq taxaq sa' sahilal eb' li neke'rahok aawe, chiwanq tuqtuukil usilal chi sutam chi xsutam laatz'ak ut xnimal xsahilal sa'atqeb' li xninqal ru laawochoch. Yo'qeb' chi sa qach'ool chi xk'ulb'al li Qaawa'. Sa' xk'ab'a'eb' li wech'alal ut wechkab'al tinye, Aawik'in taxaq li tuqtuukilal, at Jerusalén, sa' xk'ab'a' xraab'al li rochoch li Qaawa' li qaYos nintz'aama sa' aab'een usil ut chaab'ilal. Yo'qeb' chi sa qach'ool chi xk'ulb'al li Qaawa'. Li xkab' raqal raatin li Qaawa' Dios natawliman sa' lix hu li San Pablo tz'iib'anb'il choq' reheb' laj Romanos. Naxye chi jo'ka'in. Chiqab'aanu chixjunil a'in xb'aan naq naqanaw chi us k'a' chi honalil wanko wi'. Ak xq'ehil naq tex'ajq sa' leewara, xb'aan naq li qakolb'al anaqwan nach' chik wank chiru naq xoo'ok chi paab'ank. Li q'oqyink ak yo chi nume'k ut li kutan we' chaq. Qatz'eqaq b'i' xk'anjel li aak'ab' ut qatiqib'aq qib' rik'ineb' xk'anjelob'aal li kutan saqenk. Wanko sa' xyaalal jo' sa' kutan saqenk, chi maak'a'aq numwa'ak ut kalaak, chi moko ko'b'eetak, yumb'eetak ut yib' aj na'leb', chi maak'a'aq raaxiik' ut kaqalink. Tiqib'omaq eerib' rik'in li Qaawa' Jesukriist ut mixik eech'ool chirix li maa'usilal re xb'aanunkil li nalajxrahi ru li qach'ool. Raatin li Dios. Bantiox re li Dios, bantiox re li Dios, bantiox re li Dios, bantiox re li Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Lix chaab'il esil li Qaawa' Jesucristo jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Li k'aru kik'ulmank naq kiwank laj Noé, taak'ulmanq ajwi' sa' xk'ulunik li K'ajolb'ej. Jo' rub'elaj chaq li b'ut'iha' yookeb' chaq chi wa'ak chi uk'ak, yookeb' chi k'amok ut chi k'ame'k, toj sa' li kutan ki'ok wi' laj Noé sa' li jukub' kab'l. Ut ink'a' ke'xtaw xyaalal toj kichalk li b'ut'iha' ut kilaje'jukuuk chixjunileb'. Jo'kanaq ajwi' sa' xk'ulunik li K'ajolb'ej. Sa'eb' li kutan a'an wanqeb' chaq wiib' chi winq sa' xk'al, ut jun taaxoke'q ut jun taakanab'aaq. Wiib'eb' chi ixq yooqeb' chi ke'ek sa' li ke'leb', jun taaxoke'q ut jun taakanab'aaq. Chexyo'leq b'i' xb'aan naq ink'a' nekenaw k'aru kutankil tol'elq leeQaawa'. Chenawaq ut a'in: wi laj eechal kab'l tixnaw ta jo'q'e honal re li q'oqyink taachalq laj elq', taayo'leq raj ut ink'a' raj tixkanab' chi weqe'k li rochoch. Jo'kan utan, laa'ex ajwi' yo'oon wanqex, xb'aan naq maak'a'aq sa' eech'ool naq tol'elq li K'ajolb'ej. Raatin li Qaawa'. Nintalok Qaawa'.